months, guys. 5 months, wɛ̈t dït, okay, ajat thok. Tomorrow is gone. Go down. So, jɔk ë yïn nyin bɛ̈ɛ̈i. I'm here. Guys, cak tïŋ, Martin Erata, and I'm here with the guys. Raan bɛ̈n tɛ̈n ë cɔl Dear Moses, ë Fernando Panjalo. Yes. Yala raan kënë. Brother Deŋ Dɔɔr. Wɛ̈t Deŋ Nyandeŋ. Deŋ Nyandeŋ. Deŋ Nyandeŋ. Acï ja rɔt raan kënë. Athok yök adït jam aer in the house. Huh? Nyan lɔ diɛɛr. Nyan lɔ diɛɛr. Na nyuɔc ka, nyuɔc ka. No, So Deŋ Adɔɔr, an cï bɛ̈n pɛ̈n Deŋ Adɔɔr ku jɔl a Deŋ Moses. So we are here. Bï Deŋ Adɔɔr jal a wek ŋu diën loi ku tɛ̈n nyak tomorrow. Ai, wek kɔc Facebook ku jɔl a kɔc daai. Ee raan jam ke wek, raan cɔl Deŋ Abalic Mabiör mɔ. Kan kënë. Ku jɔl a miöör këdäŋ aac kɔc cï bɛ̈n bei. And it's all free medicine too. So kënë abï ya crazy tomorrow, wok aa rɛ̈ɛ̈r kënë wok raan ë cɔl ke Deŋ Moses, Masagash. Ku jɔl a panan dït cɔl Athok Jök. Wo kɔc Grand Rapids, Grand Rapids, we've been waiting for her to come. Ee kë bï rɛɛc tomorrow. Arac, arac. Ee kë bï rɛɛc apɛi. Bï rɛɛc. Wek kɔc ë Chicago, wek lɔny ke dhöl man, lɔny ke dhöl. Lɔny ke dhöl asa de bo ja be bäk tëkën. Acie lɔɔr bï döör, acie lɔɔr bï döör, ë la nhial lɔɔr akë tïŋ. Ee lɔɔr bï rɛɛc apɛi dït. Deŋ Moses. Ë Deŋ Moses again. Athok Jök aja bɛ̈n, finally. So, cuk tiit 5 months. So, today aja bɛ̈n. So, ke ye wek kɔc wën tɔ̈ wek cɔk ëbɛ̈n, ee këdäŋ cɔl wek bäk bɛ̈n. Buk lɔ buk bɛ̈n diɛt tomorrow. Ya lɔ rɔm, rɔm, rɔm thïn. So, ke yen acï kɔɔr ba, kënë acï kɔɔr miss. Otherwise, yïn wïn aba ke cieŋ for years. So, Athok Jök. Okay. Grand Rapids, Michigan. Nyan lɔ diɛɛr in the house, ba ne cɔl Grand Rapids. Huh? Nyan lɔ diɛɛr acï bɛ̈n tɛ̈n, wane lɔ diɛɛr thïn. So it's going down tomorrow big time. Du cɔl alɛ̈k yïn kë cï rɔt looi. But bï bɛ̈n witness yourself. Yeah. Okay? So we are here, nïn aliu. We are waiting for tomorrow. Yeah, tonight. What do you mean tonight? Until buku Michigan, buku tïŋ tomorrow ke cï bɛ̈n bï. Yes. Ka bɛ̈n wo ja bɛ̈n in after party. Yes. Yeah. So we kɔc Michigan, aya kë diɛɛr, akuc ku të ye we diɛɛr, akɔɔr ku bu be tïŋ ya diɛɛr dun ya kë diɛɛr wadë. Ca lɔ kï wo cï bɛ̈n wo kɔc kë diɛɛr lɔ. Aha. Aha. Ë lɔ duɔ̈n ye we kɛc nhial ka yok ku bac tïŋ. Deŋ Nyandeŋ kï bï jal kuany wek tëde le ke lɔ diɛɛr thïn. Nyan lɔ diɛɛr arac, eh? Awek. Kë loi rɔt thïn, I think building abï wɔ dak ala nhial. Yan an cï jam wo kɔc wën awïc bï cuɔt yic ciëën mënë kau. Aha. Wek kɔc walai diɔ̈ɔ̈r Michigan, I think jakë make up dun gal ke around 9 o'clock. Ba röt ja taam tawali, you know. Yen akë tïŋ walai ku luɛl ke ka ba dhial agɔl 5. Ka cï thok. Ka lɔɔr abak dak. Abak dak, yen abak dak. Ku wo cï jam kaman carpet yen acï yäth piny mëthiin nyɔɔr kën, so yïn ë ku ba ruk piny ba cïn nyan athëriny dït. Ku yïn cï war, wok acï wïc war thïn. Kɛ tïŋ. Abuk miɔɔc yic të Jɔn bɛ̈n 2 o'clock. Abuk jam miɔɔc yic käk raan thaat ka kuan ë wo cɔl ke wo abar ka dhɛɛr. So ayï ayaŋ dït abë abuk ja gut thïn. Cïn nyan mɛk ɛn. Ee, Deŋ Nyandeŋ luel aba ma cïn nyan mɛk ɛn ya, ka cïn nyan ben ɛn mak thɛɛr. Ka cïn nyan mɛk ya, ka nyan ben ɛn mak thɛɛr abï liu. So when yïn aya ka ready, ba ba cïn thoŋ ya. Ku jɔl a raan kënë bï jal bï nyääk awɛɛr ë pan kë. Kë loi rɔt kïn kë, and a man of few words. So, acie jam.